Yang itu semalam yaitu wajib menghadap kiblat ya. Itulah semalam lah. Jadi semalam bila sembahyangnya itu sembahyang wajib, maka semalam wajib menghadap kiblat. Kada boleh kada menghadap kiblat, kada boleh. Ya, meskipun waktu di kapal misal tetap berputar ya kah, tetap arahan kita ini menghadap kiblat semalam. Nang boleh kada menghadap kiblat semalam dua. Yang pertama waktu sembahyang rahatan peperangan ya kan? Yang kedua sembahyang sunat bila rahatan musafir. Bila kita tulak ke manakah asal jangan musafir yang maksiat saja, maka boleh rahatan di perjalanan itu kita sembahyang sunat. Kita semalam. Nah, semalam ulama berbeda pendapat, ada yang memadahkan pokoknya apabila kawa takbiratul ihram barang menghadap kiblat dulu. Itulah semalam pengarahan kendaraannya ke arah kiblat ya kah, narahatan takbir barang Allahu Akbar ya kada dah gas ya lagi kendaraannya, gas kendaraannya kemana kah lagi tahadapnya kada apa lagi ruku dan sujudnya bang diisyarat sama nama kita lah. Misalkan kada kawa jua pang semalam meratan takbiratul ihram barang madhab kita takrinya kada kawa jua ya kada apa-apa ay kada kawa dikarasi ay ayak siapa kawa ay etak lah semalam lah. Nah sambungannya pulang adapun yalah, adapun jika ada yang mengendarai kendaraan laut itu mullah garisnya. Misalkan pang kayak ini ya kan, kurang nang mengendarai kendaraan laut itu ya kan? Misalkan mullah itu apa ya kan? Yaitu kalasi itu ABK kan kita nyebut ABK apa? ABK lah nang ABK lah ABK atau ABK anak buah kapal atau ingin nang tukang setirnya enak lah. Nah kodenya ya kan, inya nang tukang supirnya inya nang tukang supirnya yang melarikan banawa itu banawa itu kapal, ada jangan benua ada tuh banawa. Misalkan ini sembahyang sunnah ya kan semalam kalau di dalam kapal tuh kan wajib menghadap kiblatnya aturannya, maka semalam kan ujar ulama bila di tempatnya itu kawa aja masih sembahyang sunat, kawa aja angkatakan kitab katakan kita pasang jamur kitab tadi pas dingin iya masalah nggak ada panas dingin ini kitab ini kata kawak ada di jamur kan semalam bila inya tulak bakapal. Nah sedangkan waktu dalam kapal itu kan nyaman aja menghadap kiblat ya lah. Maka semalam sembahyang sunat pun karena tempatnya itu nyaman aja menghadap kiblat, maka wajib menghadap kiblat meskipun sembahyang sunat karena nyaman kan tempatnya dalam kapal. Wajib tuh wajib. Nah kecuali semalam nang inya ini si mullahnya inya nang jadi nakodanya inya ya kah? Nah tidaklah wajib atasnya menyempurnakan segala rukun sembahyangnya. Nah apabila ini jadi nahkodanya ya kah, kada apa-apa inya kada menghadap kiblat, kada apa-apa inya rukuknya sujudnya lawan isyarat saja kada apa-apa. Kenapa? Wina teranjah jam benurang benar ya kan sih nahkodanya. jadi bila inya nang jadi mullahnya inya jadi tukang supirnya kada apa-apa ay. Betul tukar nih Banjar hidup di motornya berlain hidup di motor berlain ya kan, saja aku sembahyang sunat karena Allah atau saja aku sembahyang duha karena Allah Ta'ala Allahu Akbar ya kan, dari Bismillahirrahmanirrahim maka dia semua turunakan motor jalan aja ya kan sampai ke Banjar 8 rakaat sembahyang sunat duha boleh ya kan, ruku lawan sujudnya bang isyarat aja ya. Itu sedikit aja isyaratnya kan jangan tapi benar
Teranjang. Tapi kayak gitu. Ya ini sekadar istilahnya ilmu gasan kita Tuhan, soalnya gasan kita Tuhan, gasan kita Tuhan. Ampir bang kita nang Tuhan ti bila bebuat di motor bagayaan atau nyetel lagu kan kayak itu lagi bila nang Tuhan Tuhan tuh bila nang sudah Tuhan itu nah kan dalam sembahyang Allah Akbar Allah Akbar Sami Allah nah kayak itu lah dan jika mudah ia sekalipun Nabi lainnya jadi supirnya biar nyaman ya kah hendak kurkulawan sujud kadosa ruku sujud ya kah bahaya ya kah kasihan penumpang campur gitir penumpang ada kegampangan jadi kada apa-apa ainya dan tiada wajib atasnya menghadap kiblat pada sekalian sembahyangnya kada wajib melainkan tatkala takbiratul ihram juga nak kecuali rahatan takbiratul ihram benarai itu gin catatannya jika mudah ya kabilanya nyaman kenapa karena memberati dia akan yang demikian itu memutuskan ia akan kerjanya karena bila hendak sujud ruku bila saling disuruh ruku dan sujud itu memutus gawian inya syahdan ulang haram atas yang mengerjakan sembahyang sunat di dalam safar itu berpaling daripada pihak jalan tempat yang dikosotnya kepada pihak yang lain. Nah haram pulang misalkan kita nih lah sudah terniat kan kalau di kendaraan kan kita arahkan ke kiblat pertama nih takbir kita Allahu Akbar aja kita dah jalannya kita nih nah tujuan kita hendak ke Martapura adalah sambil sembahyang sunat di situ ya lah tujuan kita hendak ke Martapura nah, sambil di jalan sambil sembahyang aja nih nah imbah sampai sudah ke Martapura nah haram bagi kita tuh belimpatnya tuh haram atau tang bebelok jangan ke Banjarbaru haram gak boleh ada boleh kenapa karena kan kita ini rahatan dalam sembahyang bila kita bebelok ke Banjarbaru berarti kan kita ini menggawi beristilah sesuatu yang membatalkan sembahyang nah, itu bang resikonya pulang dah resikonya pulang haram kada boleh kita belimpat pada tujuan awal kada boleh ya, karena kan semalam kita sudah belajar Martapura bila niat kita di sini tulak hendak ke Martapura dan kita sembahyang menghadap ke kiblat asal ke ampah ke Martapura aja Martapura tuh pengganti kiblat bagi kita ya kan pengganti kiblat dan sembahyang sunat Martapura tuh kiblat kita jadinya tapi bila kita berbelok ke Banjarbaru nah haram yang berbelok kita haram kenapa karena berarti membatalkan sembahyang berarti kayak itu nah kepada pihak yang lain karena jalan yang dikosotnya itulah ganti daripada kiblat karena Martapura itu karena kosotnya niatnya hendak ke Martapura sembahyang inya habis itu kan menghadap ke Martapura nah Martapura itu jadi pengganti kiblat bagi inya maka jika berpaling ia daripadanya kepada pihak yang lainnya dengan disahajanya basang aja nih lagi tahu ia akan haramnya batallah sembahyangnya nah batal sembahyangnya melainkan jika berpaling ia kepada kiblat maka tiadalah batal sembahyangnya ya kah kecuali bubulik pulang ya kan ada jadi batal karena iyalah Martapura adalah kiblatnya yang asal bila langsung berbelok pulang ada apa-apa adapun jika berpaling ia daripadanya kepada pihak yang lain daripada kiblat dengan lupanya bila kadiingat bang tang belok jadi ke rumah sakit situ atau Juleha pada niatannya hendak sekumpul nih mulai sini tambah belok ke situ nih kada ingat atau dengan jahilnya akan haramnya atau ini kada tahu bahwa haram ya kan atau dikarasi akan dia oleh binatangnya ini bila orang menunggangi binatang ya kan soal binatangnya hendak belok ke situ ya bang karena kalau dikarasi nih maka tiadalah batal sembahyangnya jika kembali ia kepadanya dengan segera nah kada batal bang bila langsung disuruhnya bebulik kada batal dan jikalau dipalingkan orang akan dia daripadanya dengan digagah itu dipaksa lah misalkan kayak ini bang dipaksa orang untuk belok ke situ ya kah
nabatalah sembahyangnya atas itlaq. Pokoknya bila dikurang nang tukang paling ya kan, nah itu tetap batal. Tetap batal. Kenapa? Karena nadir itu jarang yang demikian itu, karena jarang lah orang kayak itu lah orang sembahyang ratan di kandang, soalnya di paling murang kendaraannya jarang ya. Demikian yang tersebut di dalam tuhfah. Dan memadai artinya cukup nih akan yang sumbah yang di atas kendaraan itu mengisyaratkan akan rukuknya dan sujudnya. Nah, memadai cukup aja bagi orang yang sumbah yang di kendaraan kah, di mobil kah, ya kah, atau ini sembahyang sunat lah, ya kah, cukup aja inya isyarat waktu rukuk dan sujud cukup. Tapi isyarat waktu ruku tuh kayak inilah, ya kan? Batasan ruku itu dahini harus limpat ke lintuhut nih, ya kan? Nah lipatakan ke lintuhut, nah Allah Akbar. Nah ini batasannya nih, ya kan? Turunkan sedikit jadi sujud. Nah itu tuh. Apabila nang kada masuk juga. Inya ruku sumbah yang orang nang berduduk lah, ruku sumbah yang orang nang berduduk katakan dahini harus limpat lintuhut. Ada menang ada, jadi nah limpatakan sedikit. Nah kita misalnya jadi ini batasannya dahini harus limpat lintuhut. Allahu Akbar, sami Allah kebohongan sedikit. Nah itu cukup kayak itu lah, cukup aja misalnya itu cukup. Dengan menundukkan kepala, tetapi tunduknya bagi sujud terlebih daripada tunduk bagi ruku. Kenapa? Supaya beda bahasa kitanya lah, supaya beza antara keduanya, supaya balain antara ruku lawan sujud. Maka diketahui daripada yang demikian itu bahwasanya tiada wajib pada sujud itu menghantarkan dahinya atas leher binatang kendaraannya. Nah kada wajib bila sumbah yang berduduk di kendaraan, kada wajib dahi ini diandak ke belakang binatang, kada wajib. Jangan kita menang kendaraan kada wajib dahi ini diandak di empar, jangan diandak di empar, jangan. Ada asal ada aja turun gitu tuh. Siapa tuh Habib siapa tuh lah sidin tuh bila di motor tuh sembahyang, bila tulak kan acara jauh sidin kalau dulu motor ya, kalau motor tuh kan ngalih logur marah kita gurulak, bila motor tuh ngalih marahkan ke kiblat, maka kada apa-apa mulai awal takbir kada menghadap kiblat kada apa-apa, ya kan? Duduk Habib Salim nih, Habib Salim asal diri ya kan, masuk ke motor sana jalan, ya kan? Bayang sembahyang. Nah tadi jalan, tetapi tunduknya adalah supaya beza antara keduanya. Maka diketahui daripada yang demikian itu bahwasanya tiada wajib pada sujud itu menghantarkan dahinya atas leher binatang kendaraannya atau atas belananya. Belana itu apa? Lapiknya atau barang sebagainya. Apa tadi, kesetiran atau ke empar kada wajib sampai ke situ tuh ada. Bermula orang yang sumbah yang berjalan kaki. Nah ini bilang bila orang nih sumbah yang tapi ini berjalan. Musafir juga berjalan tuh lah. Berjalannya ini tulak misal hendak ke Batu Balai tulak ya kan, mulai sini berjalan hendak Batu Balai ya kan, musafir juga namanya ya kan. Bolehlah sembahyang sunat sambil berjalan, boleh. Kayak apa caranya ya kan, hendaklah ia menyempurnakan rukuk dan sujud dan menghadap kiblat ia di dalam rukuk dan sujud dan di dalam takbiratul ihram dan di dalam duduk antara dua sujud. Nah kayak itu. Jadi bila hendak tulak menghadap ke kiblat dulu nang bila berjalan. Allahu Akbar. Berjalannya lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kada bapak belok-belok nih. Alhamdulillahirabbil alamin arrahman. Bila hendak rukuk kena stop dulu, arahkan pulang ke kiblat dulu. Allahu Akbar rukuk. Dikira orang gila padahal orang sembahyang ya kan.
Sami Allahu liman hamidah. Itu wajib menghadap kiblat. Allahu Akbar. Sujud tetap wajib menghadap kiblat. Duduk di antara sujud. Dua sujud masih wajib menghadap kiblat. Sujud kedua wajib menghadap kiblat. Berdiri kena hanya berjalan ulanginya ya. Nah itu tuh ya. Asal tahu barang adalah asal tagawi, asal ada tagawi juga bang. Asal ada tagawi juga bang gini ya kan. Nah, jadi nang wajib menghadap kiblat bila berjalan lah, nang wajib menghadap kiblat bila berjalan. Nah, takbiratul ihram wajib, ya kan? Takbiratul ihram wajib, ruku wajib, sujud wajib, duduk di antara dua sujud. Nah, 4 buting ini wajib menghadap kiblat. 4 buting ini wajib menghadap kiblat. Kenapa? Karena mudah yang demikian itu atasnya. Karena nyaman aja berjalan itu, sehingga satu mat nyaman aja. Bersalahan ada, tapi ini nang ada sebuju-buju orangnya nutup aurat ya kan orang mah. Apabila nang beselawar handap nang kada sing bajuan itu sudah seru orang gila tuh berarti sungguhnya kan. Itu kada nang yang kada seru orang gila tuh berarti kayak itu tuh. Muka dogur aja, husnuzon aja, kita lawan inya, kita memadahkannya orang gila itu kada seujun kada itu, kada apa ya kan, udah serunya orang gila, padahal inya orang gila, nang kada boleh itu kita merasa hebat pada orang gila itu nang kada boleh, bila orang gila kita padahkan orang gila kada apa ya, itu dasar gila, ya kan kada apa, itu tuh. Karena nyaman aja bang menghadap kiblatnya gitu tadi lah. Bersalahan dengan orang yang berkendaraan, nah lain. Bila orang sembahyang di kendaraan lain. Dan harus baginya berjalan, boleh lawan orang nang sembahyang berjalan tadi, ya kak, boleh lawan inya berjalan pada barang yang lain daripada yang demikian itu. Barang yang lain daripada yang demikian itu selain takbiratul ihram, ruku, sujud, duduk di antara dua sujud. Selain itu bolehnya berjalan. Ya kah? Selain itu bolehnya berjalan. Selain itu boleh berjalan selain yang 4 telah boleh. Kenapa jadi boleh? Karena lanjut masanya. Karena selain pada nang 4 itu, selain nang 4 berarti apa tuh lainnya? Orang sembahyang tuh selain takbiratul ihram, ruku, sujud, duduk di antara dua sujud. Kenapa selain itu? Betul. Berdiri lawan Tidak. Berdiri, tidak apa lagi? Tahiyat ya kan? Nah ya lah. Hah? Salam ya juga salam ya kan? Berdiri lawan tahiyat ya kan? Berarti nang 2 tenang. Nang 2 itu boleh inya berjalan. Kenapa nang 2 itu boleh berjalan? Karena lanjut masanya. Karena nang bedung itu lawas. Tahiyat tuh lawas. Baca Fatihah tuh lawas bolehnya berjalan. Kalau lebih memaham tuh ngalih sedikit lah. Nah, ulang sedikit nah. Dan harus baginya berjalan pada barang yang lain daripada yang demikian itu. Boleh lawan inya berjalan selain yang 4 itu boleh. Selain takbiratul ihram, selain ruku, selain sujud, selain duduk di antara dua sujud, selain itu boleh inya berjalan boleh. Berarti selain itu kan baca Fatihah lawan tahiyat berarti. Nah, selain itu boleh. Kenapa jadi baca Fatihah lawan tahiyat itu boleh berjalan? Karena lanjut masanya. Karena lawas itu baca Fatihah lawan surah-surahnya kan panjang. Ya kan? Baca Fatihah lawan surah kan panjang. Apalagi misalkan baca Fatihah surahnya Yasin kah? Kurang tahfiz. Orang tahfiz Qurannya kan. Sembahyang sholat aja padahal 3 juz di jalan. Sampai ke Palangkaraya situ. Ya kan? Ada telah. Atau mudah berjalan padanya, atau meskipun kada panjang tapi nyaman berjalan di situ. Kalau sujud kan kenapa berjalan? Sujud kenapa berjalan? Ruku kau lah berjalan? Kenapa berjalan ya kan? Nah, ngalih berarti berjalan di situ. Nah, itu tuh. Nah, sudah pokoknya kesimpulannya kayak ini aja lah. Sembahyang sunat bila rahatan di perjalanan boleh sambil berjalan. Ini tarawih nih.
tarawih berjalanan ke tapi ini yang nyaknya ilmu tuh kan kada berataan juga perlu diamalkan ada jarang ada ya kan satu aja ada juga ulun guru jar malam 17 kena guru nak berjalanan jar ke Banjarmasin situ ya kan jadi tuntung bisa mulai rumah ya kan nah kan nang laki di muka kan buku biaya baju muslim berselawat nang bini baju apa namanya tak makan sebelum kan kelihatan orang benar ya baju biasa aja baju syar'i ya kan anu bakaus tangan bisa sampai sini kada tetap buka ya lah bakaus kaki nah sama dua laki bini berjamaah tarawih ya bakal gampang sambil di kendaraan kurang sama-sama alim jadi hendak nyebut apa sama kiblat pula berbuat ya Allahu akbar jangan lagi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin ad-dallin amin lam yakul lahu kufuwan ahad Allah assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi ta'ala ni'mah jenengan Allahu akbar jangan lagi pulang nahan jangan sangka jahat ya kalau orang berjalan bisa sambil sembahyang bisa juga bang dia bisa juga kada bisa juga ya kan kawat lah dia kawat atau kawat atau itu ya nah sudah ya jadi gitulah sembahyang sunat pokoknya boleh sambil berjalan boleh bila awal pemulaan takbiratul ihram barang menghadap kiblat nah itu tak bila kada kau ya kada bapak ai bermula tiada harus bagi seseorang kada boleh tiada harus itu berarti kada boleh maka bila kada boleh bagi seseorang sumbah yang fardu di atas binatang kendaraannya nah kada boleh seseorang sumbah yang fardu di atas binatang kendaraan kada boleh atau di atas mobil nang halus kada boleh atau tapi beda lawan kapal guru lah kalau kapal itu apa anu ini bagus pian tambah sini pian terus nah bi khilafis safinah di sini nih di atas kendaraan nih nah bi khilafis safinati fa innaha qaddar bi khilafis safinati berbeda dengan kapal banyu nang gonol bila kapal banyu yang gonol itu fa innaha qaddari karena bahwasanya kapal banyu nang gonol itu qaddari seperti kaya rumah boleh sembahyang wajib di atas kapal asal kapalnya gonol boleh tapi kalau misalkan di atas anu mobil di atas motor ya lah ini kada boleh sembahyang wajib itu wajib turun pada kendaraan wajib di atas mobil kada boleh di atas kendaraan kada boleh di atas pesawat kada kawa motor kiri maginya kada kawa ya kada kawa motor kiri kada kawa nah tapi kalau kapal banyu nang gonol lah nah itu as-safinah itu kadar kapal gonol itu kaya rumah boleh di mana guru bedanya aja karena ini kan karena kurang itu apabila berlayar dengan kapal itu tahan sampai sebulan 2 bulan kada memandakan kawan tapi bila orang bermotor adalah yang sebulanan jalan terus motor kada ada ya kan nah itu bedanya makanya kapal itu dianggap kaya rumah makanya boleh sampai yang di kapal boleh ya boleh jadi bila bermotor turun kada kawan ya kan. Nah, bermula tiada harus kada boleh ya kah bagi seseorang sembahyang fardu di atas binatang kendaraannya tadi. Melainkan dengan 3 syarat kecuali 3 syarat. Ini sembahyang wajib lah. Bila sembahyang wajib kada boleh di atas kendaraan tadi. Kecuali kau melaksanakan 3 syarat. Yang pertama, hendaklah kendaraannya itu berhenti. Nah, kada boleh sambil jalan kendaraan. Ya kah? Oh pas gurein jar haulan jar kan stopnya macet nih udah lah itu syarat pertama jahnya ya kan? Kedua bahwa menghadap ia kepada kiblat di dalam sekalian sembahyangnya ya mulai takbir sampai salam itu wajib menghadap kiblat ya kan? Makanya apabila nang jalannya berbelok-belok ya kan? Itu sembahyang di atas kapal itu wajib kita tenang
ini pernah harus menghadap kiblat bang standby bila wajib. Nah untungnya wadah kita sini ya kah, itu bila kita hendak ke Jawa ya kah, inyak ke situ aja arahnya. Ada apa aman aja wadah kita sini ya kah, aman aja ya kah. Nah ini kapal halus sampai nambah belok-belok tuh. Nah itu wajib tuh putar-putar artinya tuh. Harus menghadap ke kiblat. Ya sekalian sembahyangnya wajib menghadap kiblat. Ketiga, bahwa disempurnakannya akan sekalian rukun sembahyangnya. Nah wajib inya menyempurnakan rukun-rukun sembahyangnya. Ruku wajib kaya ruku, sujud wajib kaya sujud. Ada kalau pakai isyarat-isyarat serawat. Adapun jika ada binatang kendaraannya itu berjalan atau tiada ia menghadap kiblat di dalam sekalian sembahyangnya, atau tiada menyempurnakan ia akan segala rukun sembahyangnya, maka tiada harus baginya sembahyang fardu di atas kendaraannya. Nah, bila kada kawa ya kan sembahyangnya motornya sambil jalan, pesawatnya misalnya pesawatnya sambil jalan, menghadap kiblat kada kawa, ruku lawan sujud kada kawa, maka apabila ini kada terlaksana beradaan ini, maka tiada harus baginya sembahyang fardu di atas kada kawa, inya sembahyang wajib di atas kendaraan itu. Ya kan? Burung pesawat ya kan kada kawanya sembahyang wajib di atas pesawat itu kada kawa. Tetapi jika takut ia daripada bapak kayak aja bila kada kawa, aturannya wajib tuh turun dulu aturannya. Bila pemotor atau ya kan sampai waktu sembahyang ya kan, berarti kan kita kada kawa sembahyang menunaikan rukun yang tiga ini ya kan di dalam motor kada kawa. Bapak kayak apa bila nak sembahyang wajib turun dulu. Ih guru aja bila bawa mobil, bila bawa pesawat tuh apa turun kan gitu deh. Dan jika takut ia daripada turun akan tertinggal daripada taulannya, taulan itu kawan, taulan itu kawan. Bila inya hendak turun tertinggal nih, atau kada kawa turun, atau barang sebagainya kada kawa turun, hendaklah ia sembahyang atas kendaraannya, padahal ia berjalan kepada jalan kosotnya, ayolah hai sembahyang. Ya kan di atas kapal, di atas pesawat nih kan kada kawa menyempurnakan yang tiga tuh, pesawatnya tetap jalan, habis itu pulang menghadap kiblat kada kawa, ruku lawan sujudnya pakai isyarat aja kada kawa ini memenuhi nih. Bila kada kawa terpenuhi babang kayak apa sembahyang ai kayak apa sembahyangnya, kemana arahnya ai ya kan, dan mengisyaratkan ia akan ruku dan sujudnya, ruku lawan sujudnya bang kayak apa pakai isyarat ai ya kan, dengan tunduk ya kan. Kemudian maka diulanginya akan sembahyangnya, habis itu ulangi ya ulang. Nah nang digawinya tadi itu namanya menghormati waktu. Kayak berguru sembahyang menghormati waktu, sembahyang menghormati waktu itu kayak biasa ay. Kayak sembahyang biasa ay. Namun syarat-syaratnya kada terpenuhi. Nah sempat dihormati waktu maka tetap wajib lah ya kan? Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tiada ia mengerjakan sembahyang fardu di atas kendaraannya ya kan? Dan lagi karena bahwasanya jalanan binatang itu dibangsakan ia kepadanya. Kenapa jadi misalkan kendaraan atau misalkan bertunggangan di binatang, kenapa gitu jadi kada boleh sembahyang wajib di situ, karena kayak ini geraknya binatang bro ya kan, jalannya binatang itu dibangsakan lawan geraknya. Arti dibangsakan tuh ini bila binatangnya berjalan lipat pada tiga langkah sama lawan inya berjalan sama lebih pada 3 langkah, makanya kada boleh. Arti dibangsakan tuh itu kabar arti dibangsakan ia kepadanya tuh karena jalannya binatang itu dianggap inya ya kan, jalannya binatang tuh dianggapnya kan bila binatangnya berjalan berarti itu bergerak lah. Nah geraknya binatang itu dibangsakan lawan inya, dianggap sama lawan gerakan inya. Dalilnya apa? Dengan dalil harus tawaf atasnya. Dalilnya apa? Dalilnya bolehnya orang tawaf di atas kendaraan. Orang tawaf di atas kendaraan itu kan duduk aja nya, duduk aja lah, kendaraannya benar aja nang di jalan.
Tetapi kan bila orang nih tawaf tapi nya duduk di atas kendaraan, berputar itu kan tetap dihitung nih, boleh nih. Berarti kan garaknya tunggangan yang ditungganginya itu sama lawan garaknya inya adalah nih. Berarti bila inya sumbahyang, bila tunggangannya bergerak, berarti inya hukumnya bergerak juga. Nah itu maka batallah sumbahyangnya. Maka tiada tetap ia pada dirinya, ya kan? Bersalahan dengan banawa yang berlayar, beda lawan kapal yang berlayar, karena bahwasanya ia serupa dengan rumah. Nah beda lawan kapal itu dianggap rumah. Kenapa? Karena didiami di dalam sebulan, ya kan? Karena orang dalam kapal ada dalam sebulan, ya kan? Orang melaut tuh sebulan atau setahun, ya kan? Ada yang sampai setahun. Itu kapal buahan apa namanya tuh? Kapal apa? Kapal pesiar dia kan sampai setahun ya kena atau lebih, ya kan? Dan bersalahan ia pula dengan katil. Kalau pian katil, bahasa katil itu bahasa kita sekeduk, ya kan? Katil itu sekeduk yang ditanggung akan dia oleh beberapa laki-laki. Nah beda lawan katil. Katil itu sekeduk tanduan, masih kitanya tanduan atau jakanya hayalan kita tuh lah. Hayalan kita itu bila pian pernah nonton nang film-film Cina tuh, nang inya membawa pengantinnya tuh, ya kan? Nah sekeduk tuh namanya sekeduk, ya kan? Adalah film Cina lah. Nah itu namanya sekeduk. Beda lawan katil, kayak itu beda. Kenapa? Karena katil itu ditanggung akan dia oleh beberapa laki-laki. Katil itu nang maulah berjalan siapa? Lalakian yang mengangkat tuh, ya kan? Karena bahwasanya jalan katil itu dibangsakan kepada segala laki-laki yang menanggung dia. Nah kalau sekeduk berjalan, ya kan, itu kada diangkat, itu sahaja sembahyang asal kau aja menghadap kiblat. Kenapa? Karena berjalannya itu sama dihukumakan lawan orang yang tukang angkat, bukan orang yang di dalam katilnya ada. Tiada kepada yang sembahyang di atasnya. Dan lagi pula perbedaannya karena bahwasanya binatang kandaran itu tiada dapat ia memeliharakan satu jihad dan tiada tetap ia atasnya, bersalahan dengan segala laki-laki yang menanggung katil. Maka bahwasanya daripada yang demikian itu, bahwasanya jika ada orang yang memegang tali kendaraannya yang dapat akan dia menghadap akan dia ke kiblat, maka dipimpinnya akan dia, haruslah baginya sembahyang fardu atasnya jika disempurnakannya akan segala rukunnya. Karena bahwasanya jalan binatangnya pada ketika itu tiada dibangsakan ia kepadanya, hanya dibangsakan ia kepada orang yang memimpin dia. Ninggal situ dulu, Allahu a'lam bissawab. Sebiji lagi lah, paling kita malam Kamis ini ya, malam Kamis Dudi, insyaallah istirahat kita dulu sementara. Malam Kamis ini, malam Kamis Dudi, insyaallah terakhir malam Kamis Dudi lah. Dan sehat kita, panjang umur, berdoa kita dalam hati lah, mudahan panjangkan Tuhan umur, awal pulang kita berperubutan menuntut ilmu ya. Sedikit lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi bid dharain amin. Dan apabila ya kah, halaman 118 dan apabila 2, 4, 6, 8, 10, 12 baris ke-12. Dan apabila takut akan kejahatan seseorang, bila kita nih lah takutan asa baganangan hati kalau pina dijaga orang, atau baganangan hati kalau pina dianu si inya misalnya. Hati ini bergeretek, ya kah? Hati ini bergeretek asa kada tenang kalau pina dianu inya. Nah maka baca ya sidin, apa? Baca Allahumma kfinahu bima syita, Allahumma inni na'udzubika min syururihim wa nadra'u bika. Nadra'u itu menolak kami, fi nuhurihim. Bacaannya ya kan. Meriwayatkan akan dia Abu Awanah, dan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ujar Nabi
barang siapa menyukakan dia bahwa dilupakan baginya di dalam ajalnya, yakni bahwa dipanjangkan umurnya. Barang siapa hendak Nabi umurnya panjang, barang siapa hendak umur panjang nih, tapi dalam taat ibadat bang, ya kah, umurnya panjang, atau misalkan kada panjang juga beberkat umurnya tuh, ya kah, dan dimenangkan atas setrunya, dan inya bila bapaut lawan orang inya nang menang, ya kah, dan diluaskan rezekinya, nah rezeki nyaman, dan dipeliharakan daripada kejahatan matinya, dan insya Allah matinya mati husnul khotimah. Maka hendaklah membaca pagi petang tiga kali, dibaca pagi sore 3 kali 3 sore, 3 kali 3 kali bacaannya subhanallahimil al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghar ridha wa zinatal arsy. Ini di ujung wirdul latif itulah biasanya tambahannya yang ini nih, wazinatal arsh, ya, dan setengah daripada khasiat isim Dzul Jalali wal Ikram. Nah ini pulang diantara kelebihan nama Tuhan Dzul Jalali wal Ikram, bahwasanya barang siapa mengakali atas menyebut akan dia, barang siapa ketujuh benar mengamalkan ya Dzul Jalali wal Ikram, ya Dzul Jalali wal Ikram, ketujuh benar diamalkan yang itu, ya ketujuh benar diamalkannya, tapi sampai jadi bang lah, hingga golib atasnya daripadanya sampai jadi. Nah ini golibnya ini nangali orang dibilang ketujuh mengamalkan amalannya ya Dzul Jalali wal Ikram, ya Dzul Jalali wal Ikram, ya Dzul Jalali, diamalkannya sampai golib, sampai itu mendarah daging, ya kan, 1000 kah misalkan sehari, misal dilampahkannya kayak itu bang lah. Amalan-amalan itu biarnya lah anu biasanya hanya mau manjur itu apabila dasar dilampahkan, apabila nang kada dilampahkan gue bapak halapang, tapi manjur tuh kurang lah ya. Hendak mengamalkan ismul khofi kah, hendak mengamalkan nang lain-lain apa, hendak hijib apa kah, hijib bahar kah, hijib nasr, kenapa kah itu, atau hijib sakran, itu hanya mau manjur itu apabila nang dasar dilampahkannya, mau manjur dilampahkannya. Nah dulu pulang guru bahari melajari juga apabila kita tuh ada nang kita lampahkan, selama melampahkan tuh nah usahakan jangan sampai makan di mangkok. Makan di bakso tuh, kalau baksonya aja kada apa-apa, di mangkoknya nang kada kawa, kada boleh makan bakso tuh, adalah boleh aja makan bakso tapi bepiring tak kurung kada mau maju. Bila ada nang dilampahkan tuh jangan makan mangkok. Minggu sama aja deh ya kan, sudah pintar aja itu memikirkannya. Nah dilampahkan sampai gen ada muakalnya. Ya Dzul Jalali wal Ikram, ya Dzul Jalali wal Ikram, ya Dzul Jalali wal Ikram, kayak itu nih. Nah niscaya besar ia pada segala mata manusia, niscaya orang itu bila melihat inya tuh karisma, bakarisma. Nah, ada mun kendaraan karisma tuh ada ayolah itu dasar bakandaraan, ini kada dasar bakarisma tuh apa, berwibawa, bapamor, jangan bahasa guru itu bapamor. Orang melihat itu kadang orang lihat pina bugonol ada, tapi bapamor ngambil hendak bapamor dan mengambil mereka itu akan dia dengan kemuliaan, dihargai orang. Dan bagi isim itu tasrif yang azim pada segala arwah. Dan ya Dzul Jalali wal Ikram itu ada beberapa pemakaian yang mana khasiatnya itu luar biasa. Ada diantaranya macam-macamnya kan. Karena sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, pokoknya kayak ini aja bahasa kitanya, kayak ini jar guru dulu kan, amalkan lampahkan kena rasakan napa-napa nang dijulung itu amalkan rasakan napa-napa nang dijulung itu ada tuh yang dijulung itu, tapi dilampahkan tadi.
Karena sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bersungguh olehmu dengan membanyakkan daripada menyebut akan ya dzal jalali wal ikram. Karena Nabi papasan jadi banyakilah Nabi membaca ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram. Banyaki Nabi membaca itu banyaki. Dan sesungguhnya telah menyebut Imam Muhammad bin Idris Ar-Razi pada kitabnya yang diambil akan dia daripada Khazanah Harun Ar-Rasyid, ya kah? Nah, ini diantara amalan-amalan yang sumbernya daripada Harun Ar-Rasyid, bahwasanya ialah isim, ialah baca isim di situ bacaan lah, ialah nama, ialah bacaan yang mendoa dengan dia oleh Asif bin Barkhiyah. Ya dzal jalali wal ikram itu adalah doanya Asif bin Barkhiyah. Asif ini ya kah, tatkala berkata Nabi Sulaiman alaihi salam, siapa daripada kamu yang mendatangkan dengan aras Bulqis atau Balqis, yakni makligainya, maka berkata Asif, aku yang mendatangkan dengan dia dahulu daripada kembali kepada engkau tepi mata engkau. Bahasa kitanya kayak ini, ujar Nabi Sulaiman, siapa nang sanggup maangkat mahligai, maangkat kerajaannya Ratu Bulqis ke sini, siapa nang kau maangkat? Ujar jinnya lah, ulun Nabi Sulaiman ulun kawa lawan kakawanan ulun kena nang maangkat rumahnya Ratu Bulqis sampai ke wadah pian sini sebelum pian berdiri atau kena. Sebelum pian panat duduk, pian hendak berdiri sudah sampai kena ke sini. Jadi ujar si Asif bin Barkhiyah, ulun Nabi Sulaiman kawa juga. Ulun sebelum pian mata pian bapak tak bekijip tuh menyeret tuh. Bila ulun tuntung berdoa, belum sampai lagi pian menyeret ke situ, datang sudah. Wah, Nabi Sulaiman ini mantap juga ini ya. Nah, lampahan yang dilampahkan Asif bin Barkhiyah, apa lampahan sidin? Ya dzal jalali wal ikram. Ya Allah, dengan sebelum ulun sampai ke mana situ, ke sawit situ, pindahkan Tuhan ini. Buah-buahnya itu langsung ke situ. Langsung berjalan. Dan adalah mendoa ia dengan ya dzal jalali wal ikram, ya, seperti firman Allah Taala, qala allazi 'indahu 'ilmun minal kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Telah berkata oleh mereka yang ada di sisinya ilmu daripada kitab, ya, yaitu Asiknya, telah berkata oleh seseorang yang alim, ya, ada bisi pengetahuan, ya, si Asik masjid, akulah yang mendatangkan akan dikau dengan dia dahulu daripada bahwa kembali kepada engkau oleh tepi mata engkau. Dan yaitu isim yang amat besar qadarnya, dan yaitulah ismullahil a'zam, karena umum berkatnya dan segera diperkenankannya. Artinya tinggal mengamalkannya aja telah gitu. Bacaannya sudah ya dzal jalali wal ikram, lampahkan berapa kali guru atau sarabian, hari guru kadang menyuruh 1000 bari, lampahkan ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali. Sarah ini pokoknya sampai jadi. Nah, ajar guru dulu hasiatnya rasakan jagin seorang kanan apa nang dijulungi Tuhan, rasakan seorang faidah. Ada pepeta lantung sedikit lama minang berapa lah, 2 kali sekali lagi kita belajaran dari guru supaya tuntung sampai ke bab ini nyaman padahal. Telah menyebut oleh Syekh Abu Abdullah Al-Qurashi, iya, setengah daripada ulama yang besar daripada masyayikhil Gharabi dan Mesri, ia berkata, masuk aku pada satu hari atas Abi Ali Al-Maghawizi kah? Al-Maghawizi. Ujar sidin, aku pernah beelang lawan Abi Ali Al-Maghawizi. Maka berkata ia,
Jadi ujar guru Abi Ali Al-Magawizi, maukah aku ajar akan dikau suatu doa yang engkau meminta tolong dengan dia apabila berhajat engkau kepada sesuatu. Ujar peguruan ikam hakunlah ujulungi doa yang mana doa ini bila ikam hendak perlu apakah baca doa ini. Bila ikam hendak perlu apakah baca doa ini. Maka kataku, bahkan inggih jarulun, inggih guru ai. Maka berkata ia bagiku, jadi jar guruku di sini nina. Kata olehmu, ya wahidu, ya ahadu, ya wajidu, ya jawadu, infahna minka binafhati khairin, innaka ala kulli syai'in qadir. Itu bacaannya. Nah, berkata ia, maka aku menapakahkan daripadanya selama masa aku dengar akan dia. Nah, imbah aku mendengar ini jasidin, alhamdulillah tuh. Alhamdulillah kabul hajat ya. Nah, ampun ulun bahari ya wahidu ya ahad ini andakannya gure disuruh dulu maandaknya waktu berdoa sembahyang duha. Jadi sebelum yang Allahumma inna duha uqatu ini dulu. Allahumma ya wahidu ya ahadu ya wajidu ya jawad infahna minka binafkhati khairin innaka ala kulli syai'in qadir. Sebelum doa sembahyang duha ini dulu buat ini setengah daripada doa yang ma'thur dikit lah yang dibaca akan dia kemudian daripada membaca surah Waqiah. Nah, ini doa dibaca bila imbah membaca surah Waqiah. Surah Waqiah itu bian surah anti susah. Bila orang mengamalkan surah Waqiah, insyaallah nyaman hidup, insyaallah nyaman. Asal bujur, misal bujuran tuh nyaman, bujuran tuh nyaman. Asal amalkan surah Waqiah, apalagi pulang baca doanya ini doanya. Doanya Allahumma inni asbahtu wa amsaytu wa anna uhibbul khaira wa ukrihu syarra wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. 3 kali ulangi. Allahumma hdini binurika linurika fima yaruddu alayya minka wa fima yasduru minni ilaika wa fima yajri baini wa baina khalqika. Allahumma sakhir khonya batasdid. Allahumma sakhir li rizki wa'simni minal hirsi wa ta'abi fi talabih. Ya Allah ini ya Allah mudahkan Tuhan bagi ulun rajaki. Ya Allah mudahan rajaki ulun Tuhan nyaman. Wa'simni minal dan imbah pian nyaman akan rajaki ulun. Ini nah harapnya doanya wa'simni minal hirsi. Nah jaga akan Tuhan ulun supaya di hati ulun ini jangan tomak, supaya hati ulun ini jangan canutak benar lawan ampun orang jangan. Oh nyanya ini gurai. Ini bisa lah, bisa ada di antara orang tuh rezekinya nyaman, tapi hati ini hendak minta bari orang. Nah itu salah. Ya kan? Salah ini. Jadi doanya itu jadi ulun madahkan bagus benar doa gini. Doanya itu wa'simni minal hirsi, jaga akan Tuhan hati ulun ini, hati supaya jangan tamak lawan orang. Tahu biar tamak tuh jagakan hati ulun jangan sampai himung benar bila dibari itu jangan. Ini pemantang benar ya kan? Pemantang benar bagi kita, jangan sampai di hati ini timbul himung benar hendak minta bari, jangan. Ini terkadang gitu gue, nyaman rezeki, banyak aja rezeki, tapi modelnya kah? Bila tak korobut tuh model kayak himung benar, bila seorang nang ditraktir orang tuh himung. Bila seorang nang mentraktir orang, Allahu Akbar, berat banget. Tapi bila seorang nang ditraktir orang himung benar, malah pulang gitu, alhamdulillah rezeki ya. Alhamdulillah, nah itu tuh hati-hati itu. Ya, itu namanya kada wa'si minal hirsi kata. Itu sebutin ya kan. Wa ta'abi fi talabihi, dan Tuhane peliharakan ulun jangan sampai ulun ini uyuh benar bacari rezeki, jangan sampai ulun ini uyuh benar bacari rezeki, jangan sampai. Jangan sampai uyuh benar bicara rezeki, jangan sampai. Kita belajar aja guru ay. Kita belajar Tuhan tuh guru lah. Tuhan tuh menjadikan dunia lawan isi-isinya, ngatakan Tuhan menjadikan dunia lawan isi-isinya, ngatakan kiblatnya tuh ke kita. Tuhan menjadikan dunia lawan isi-isi ini kiblatnya ke kita. Gesan kita.
Kiblat dunia tuh kita. Kita bahari uyuh berjalan dinyamani dunia diulahakannya sepeda. Uyuh meninjak dinyamaninya diulahakannya sepeda motor. Uyuh bapanas dinyamaninya diulahakannya motor. Itu dunia tuh menyamani kita. Kiblat dunia tuh kita guru. Ke kita kiblat dunia. Jangan sampai paling kita nang berkiblat lawan inya kita nang buyuh. Nah, jangan sampai buyuh. Ulun rajak aja sudah terbaca wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Sekadar dibaca aja ada ampun orang. Wa may yattaqillah itu dua di situ. Yattaqillah dulu apa wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la ya wa may yatawakkal 'ala Allah. Dua ampun orang di situ. Kita ini mengamalkan ayat 1000 dinar guru. Tapi kenapa kita mengamalkan ayat 1000 tapi uyuh bener kita berusaha, kenapa duang itu kada dipakai? Ya takillahnya kada, wa may yatawakkal 'alaihnya kada, bertakwa lawan Tuhannya kada, ya kan bertawakal lawan Tuhan kada. Tetap aja uyuh. Tetap aja uyuh biar ayat 1000 dinar dibaca kada dipakai ya kan. Wa min syughlil qalbi ya kan, dan jangan sampai Tuhannya pulang ulun pian nyamanakan rajaki tapi mula hati ulun ini menggenang terus lawan usaha menggenang, jangan sampai ya kan. Mudahan kabul ini adalah kabul kita sambungnya apa ya wa ta'alluqil hammi bihi ya kan, dan anu nang maulah ulun pusang tuh itu jangan sampai ulun tuh jangan mudahkan ulun rajaki lawan, dan jangan sampai itu nang mahaur hati ulun, jangan sampai nang maulah ulun bila kehilangannya pusang tuh jangan sampai. Wa minal dzallil khalqi bisababih, dan jangan sampai Tuhannya ulun mencari dunia itu menyebabkan ulun hakun menghinakan diri di hadapan makhluk-makhluk lain, jangan sampai. Jangan sampai ulun ini dapat rajaki, nang ulun mendapatkan rajaki itu dengan cara menghinakan diri lawan makhluk lain, jangan sampai. Pada kau ya kan imbah dijulungi orang ya kan, sampai ke burit-buritnya dicium modelnya. Jangan sampai. Pemantang guru pemantang apalagi kita orang nang nuntut ilmu ya kan, pemantang benar ya kan. Man tawaddu'a li ghaniyin sholihin li ghinah dhahaba thulutsa dinih. Barang siapa merendahkan diri lawan orang sugih tapi karena kesugihannya dhahaba thulutsa dinih, 2/3 iman hilang. Wah, bila orang sugih ya kan, tapi tunduknya ini gara-gara kesugihannya, inggih pun gara-gara kesugihannya, inggih pun ya kan. Nah dhahaba thulutsa 2/3 agama mengacung. Ya kan, punya bahasa guru bahari gure mangolibir bawang jadi kita tinggal ini naujubillah kita naujubillah. Nah berdoa ya untuk jangan sampai wa minat tadakkuri wa tadabburi fi tahsilihi, jangan sampai ulun teh mau pada memikirkan kayak apa pusang memikirkan masalah rezeki, jangan sampai. Wa minasyuhi wal bukhli ba'da husulih, nah jangan sampai pulang tuh ulun imbah berhasil, imbah nyaman timbul suhja, timbul engken ya, wal bukhli timbul pelit ya, timbul ada mau ya keluar, jangan sampai. Mudahan kita sugih beratan dahan, sugih nang pemurah beratan dahan. Jangan hadang sugih pemurah, jangan juga ya lah, ya kah? Ada mungkin juga malam lah, ada mungkin ingat lama sih lah. Guru mahadang sugih pemurah kada kawan guru. Kalau guru tulah ke masjid guru membawa 2000, lalu celengan yang dibuat berapa? 2000. Minggu dudi disugihakan guru disugihakan Tuhan guru 7000 bisa rajaki, 5000 lawan 2000 ke masjid pulang nih. Lalu pulang celengan yang dibuat berapa? 2000 pulang, padahal bersugih tak? Minggu dudinya disugihakan Tuhan pulang 17.000 guru berduit 10 ribuan, 5.000 lawan 2.000. Lalu celengan yang dibuat 2.000, artinya madang sugih kada terjolong. Ada terjolong kita terjolong. Dikit lagi lah. Allahumma yassir li rizqan halalan wa ajil ya. Allahumma yassir li rizqan halalan, ya Allah mudahkan bagi rezeki nang halal, rezeki nang halal.
wa ajil bihi ya ni'mal mujib. No wa ajil bihi ini nanggaran gampangan wa ajil bihi ya ni'mal mujib, segerakan Tuhan, capati Tuhannya capati, capati Tuhannya capati, ini capati Tuhan wasakhir wa ajil bihi ya ni'mal mujib 3 kali. Allahumma inna wa laysa bis samawati dzaratun wa la bil bihari qataratun wa la bil jibali ma'adzaratun wa la bis sajari waraqatun wa la bil aqsami harakatun wa la bil uyuni lahadhatun wa la fil nufusi hadaratun illa wa hiya bika arifatun wa laka syahidatun wa alaika dallatun wa bi mulkika mutahayyiratun wa bil qudratil lati sakharta biha ahlal ardi was samawati sakhir li qulubal makhluqin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma arham fakri wajbur kasri waj'al lutfika bi amri wa sakhir li lisana sidqin waj'alhu mahallal fahmi lil khitab wan nutqa lis-sabis sawab wal amala bis sunnati wal kitab. Allahumma dzakirni idza nusitu wa ayqidni idza ghafaltu waghfirli in idza asaitu wa aqbilni idza ata'tu warhamni innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nawwir bi kitabika basari wa shrah bihi sadri wa yassir bi amri wa atlik bihi lisani wa farrij bihi karbi wa nawwir bihi qalbi wa akrim qalbi bil hubbi wal fahmi warzuqni al qur'ana wal ilma wal fahma ya qadiyal hajat akrimni bi anwa'il khairat fa innahu la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sallallahu wasallam. Ya, ketahuilah oleh meninggal situlah Allah alam bisa bahwasanya bagi surah Waqiah itu sir yang amat besar, masalah waqiah ya, masalah waqiah bilang Allah alam bisa. Mudah-mudahan berkat Rasulullah dan berkat ahli baitnya Rasulullah dan berkat guru-guru kita batan dan mudah-mudahan berkat orang-orang soleh yang duduk di higa kita, duduk di samping kita, mudah-mudahan berkat bubuhan sidin Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul di majelis ilmunya Rasulullah di dunia